lapen girja arat kedo-an, sa India atum kedo-an sita vote pilo lapen APHLC aphan abangke pathovet halason vote pi. Amatsi ke pini arni ilitum ning karong-i alamthe abangke ilitum kevang-i ke sar atum aphan ka-welcome. Ladak Kurmasang kechep atum ahavar along, lasi la alanglitum abangke pini arni an abangke don pharo pen latum don throksikep ke latum non APHLC alongsi alanglitum abangke pabok dunlo pini arni an ke. Lasi pini arni abangke ning arong-i alam lo, lasi nelitum dak ke APHLC atum abangke kerem ke helopik alam lo, lasi kehai sita dak kehai pamelo. Ladak pen, ladak non Seng kechep atum anta vangjaplo, lapen Karbi atum ta dolang, lapen Karbi atum anta, lapen Chomang atum anta, alanglitum anta lo non APHLC alongsi non achipa hailo. Lasi la kadokave Karbi arat, Karbi Anglong kedo-an atum sita ladak Socheng ahavar along ke pini arni ke kedamtang vote pathovet voiphit sita pini arni abangke nelitum dak abangke pharo pen throksikep si nelitum ke ladak ke vote aphai ke longpon lo. Lasi Socheng arat ke nelitum ke mepik anlo pini arni an dak ke. Lasi kadokave Karbi arat atum aphan lapen Inglong aso atum aphan ke pini arni dak social media along pen nelitum aphan kadokave aphan kapachini ke lahelo. Lasi non sar atum pensi nelitum bang toilo lapen nelitum non dak ke kadokave chekak si methang methang aboha bang putin sita nelitum chedam rep. Ke monit atum chininedet la BJP, Congress atum aphrang pen na monit atum aphan kapilu akam klemver mati di, la apotsi alanglitum pakthomvetlo chu council election ahut ta nangpidun ladak Langkircha pen ke. Non ke Langkircha, Khiliminlong, Socheng lapen ke Umpho. La-an pangrumpet rong phli pangrumsi non dak suri hini sose, suri kethom sose amonit dak chetonglo. Lapen pini nang APHLC along nangkechepa-okdun loksi don pharo isi ra don thomkep ra throk lo nangjoin dun. Lapen ako nangjoin dunbomji lang lapu jo dak abangke. Non ke dak ke BJP pen Congress, ASDC ke ave thupinlo non ke. Isi alam. La sa kechep atum ladak ke ho. Latum ke lake pachobei loklo. Latum keklem ke BJP ke RSS atum a-order ateng pensi keklem. RSS atum ke Manusmriti pensi keklem. Manusmriti along order do, halaso ateng pensi keklem. Manusmriti ateng ke la Shudra atum, tribal atum anta lo, halatum ateng ke. Anke monit akengpak pensi amahang kethek, lapu, latum ke gulam saisi. Latum ke gulam, ban saisi. Apot latum a-ok avi alongsi ban do, pusi pu. Latum ke lake recho ba officer, arleng kethe, master, clerk, heihui ke cheplang un-e pusi alanglitum kipu. La apot la autonomous state kipi pulote lake recho ba CM, Chief Minister dokokji ke di. Lake pacheplang longlelo latum ke, lasi BJP atum a-manifesto along ke autonomous state kelongji pu alam ta ningjejedetlo latum ke. Kijutlo latum ke autonomous state alam ke paningje ta longlelo, papeklem ta longlelo halatum ke. BJP le kehailo pulote tangte lake autonomous state ke lake varchor khangjang pu lake. APHLC ke, kehailo pulote, autonomous state abang ke lake pelongthuvekpo abang. Ningkan phong bom pelongvekpo netum abang ke. Self group atum. Group atum sai jokje si alanglitum dun titi le hadi. Alanglitum suri kep piji pu. Self help group isi si. Kopusi lale business keklem idor pu ma lake. Lasi nelitum kechaklo lapen keklemji ke APHLC hanglo, hailote self help group atum abang ke 1 lakh thu ke nelitum piji lake. Business keklem-iji aphan, business aso keklem-iji aphan. Non triple engine. A-engine ke lake triple engine lo, lake tribal atum aphan kapekoi lamlamji a-train abang lo lake. Angtan chongdam dam nangkok. Oi, lake angtan chongdam dam nangkoklo. Ahem che-o tekang-etlo. Apiso aso che-o tekang, ajahak atum ke penan so chekaklo. Thi dam-olo, kithi arpum ta van longledetlo. Konatne kangbodam, arnisi heta arni Maharashtra inut ako amen upu majok. Im Ronghang. Im Ronghang, Ronghang. Im Ronghang non ingbodetlo halata. Lasi nelitum kapelongthuji aphansi keklem. BJP atum lake klem haihelo kapelongthuji aphan ke. Athema latum ke kapivirlokji aphansi keklemlo ke BJP atum ke. Non la RSS lake pen klemkle ave pu alamsi. Lake Christian pu kali dei. Monit atum la Christian aphan papelangseletpo, papidun toi nangpo aphansi Christian pu amen ke-en-en. Seta Manusmriti along ketok ke Christian pu kali. Tribal kedo-an atum aphan, Schedule Caste kedo-an atum aphan ke latum ke gulam pusi pu. Monit kali pusi pu. Latum aphan ke. Latum apiso asomar ta ave. Apiso asomar anta bamun atum a-property pusi hadak ketok do.